Bueno, aquí veo muchas reacciones, gente activa, Ana, en nuestro canal de YouTube. Y hace mucho que no mandamos saluditos. ¿Qué le parece a usted? Si además del rey del día de hoy, que ha sido Hipólito Polanco, mandamos besos, abrazos y camiones de bendiciones a Guaragua 87, a Luis Manuel Calderas, a Narda Mejía, también está con nosotros activa Mercedes Pilar, Eduardo Joel Flete, Altagracia Robbins, Catalino de los Santos, presente, muy presente, está también Johnny Martínez, sigue por acá comentando Julio Ramírez, Pures Living, mucha gente que nos apoya y lo manifiesta a través de esta conexión, este diálogo a través de nuestro chat en vivo. Así que muchas gracias, nuestros agradecimientos eternos para ustedes. Y está de una vez comentando ahí Maximiliano, también Polanco, Silvio Polanco también aparte, toda la familia Polanco. Abrazos también para Francisco Castillo, para Herminia Castillo, en familia que ven este programa. Y también entre compañeros de trabajo, porque a través de YouTube tienen esa opción todo el día. Si no, nos pueden ver a las 8 de la mañana, que es cuando tenemos la transmisión en vivo. Sí, ¿y qué le pasa a Guaraguao? Se ha dejado comer todos los caramelos esta semana de Hipólito Polanco. Así es. Para que sepa. Vámonos a España, ahora sí, con nuestra compañera Nairobi Viloria para que nos cuente todos los detalles al día siguiente de iniciar formalmente Fitur. Buen día, Nairobi. Muy buenos días. En el marco de Fitur, en la mañana de hoy en Madrid, se realizó el lanzamiento de Miches como destino turístico. Y según el propio ministro David Collado, es la nueva niña mimada del Ministerio de Turismo, donde están enfocando todos los esfuerzos. Durante este desayuno, tuvo una disertación el secretario de ONU Turismo, quien dijo que en proyecciones, Miches se convertiría en unos años en el próximo Punta Cana para la República Dominicana. Para el Ministerio de Turismo y para el Gabinete de Turismo, Miches es una niña consentida que vamos a cuidar, vamos a ordenar. Y en el Fitur 2023 hicimos una presentación como un proyecto. Es muy fácil ver la belleza y las cosas que está haciendo otra vez el gobierno. Está invirtiendo en infraestructura que va y ya ha dado oportunidad a muchas empresas, y el ministro mencionó nombres y brands muy conocidos a nivel mundial, y no tengo ninguna duda que Miches va a convertir en otro destino más importante, no solo para la República, sino para toda la región, como es Punta Cana. Pues Punta Cana convirtió un destino líder. Durante este encuentro se realizó un panel con los inversionistas, 3 específicamente, quienes tienen a su cargo su responsabilidad de la construcción de más de 2.500 habitaciones en la zona. Ahí hablaron de los efectos positivos que tendrá la construcción y el turismo en la zona de Miches, pero en sentido general en la provincia del Ceibo. Estamos hablando de que podrían atraer más de 200.000 turistas en la primera etapa, generando más de 116.000 empleos, 206 millones de ingresos netos en divisas, y en cuanto al impacto en el Producto Interno Bruto anual sería más de 500 millones de pesos. Analizando Miches en números, esas son las informaciones ofrecidas durante el desayuno en el día de hoy. Se prevé que sea mañana viernes cuando también se haga el lanzamiento de Cabo Rojo Pedernales como destino turístico de República Dominicana en este 2024. Es la información de las actividades que están ocurriendo en el marco de Fitur 2024, donde República Dominicana inauguró este miércoles su stand y que ha concitado la atención de los visitantes, no solamente por aquella bandera ondeante en aquellos monitores, sino también por su construcción sostenible y todo lo que ofrece, desde artesanías, tabaco, ron, pero especialmente todo lo que tiene que ver con los nuevos destinos y la presentación que se realiza constantemente en estos monitores. Es la información que tengo a esta hora. Regreso con ustedes al Despertador y nos encontramos en las próximas emisiones informativas. Gracias, Nairobi. La gente dirá, es reiterativo Miches, es reiterativo Cabo Rojo de Pedernales, porque ciertamente son proyectos que están desarrollándose y que necesitamos promocionar. Y uno cada enero escucha básicamente los mismos destinos, y es que eran lugares que estaban prácticamente vírgenes en materia de turismo y que se están desarrollando en este momento, porque ya yo tengo, escuchando de Pedernales, hace 2 años que fui a la feria, y hace 2 años ellos estaban vendiendo ese destino turístico. Sí, bueno, vender un nuevo destino que la gente le apetezca ir a conocerlo,
Eso implica Claro. un trabajo y Y más mucha cuando no se han desarrollado. perseverancia y vigilancia también, señores, porque cuando tú dijiste la palabra virgen, la verdad que sí, que me dolió. Me dolió con los cambios que viene sufriendo nuestro litoral de playas vírgenes y el desarrollo, entre comillas, le quita muchísimo, gran parte de su encanto. A veces los desarrolladores no se dan cuenta que parte de uno de los motivos de que gente del primer mundo quieran vacacionar en República Dominicana es encontrarla lo más prístina, lo más intocada posible. Entonces, si empiezan a atropellar la naturaleza, a no tener miramiento de cómo hacen las cosas, uno no sabe a dónde vamos a parar. No me diga pesimista, pero lo que quiero es alertar de que el desarrollo tiene que hacerse con mucho cuidado y con mucho respeto a la naturaleza. Que es realmente el imán idóneo para atraer turistas, porque el mundo carece de lugares naturales y obviamente si nosotros contamos con ellos debemos protegerlos porque son imanes de verdad de atracción constante de personas de todo el mundo. Miren, vámonos con el tema de la Dirección Nacional de Inteligencia, esta ley aprobada que ha sido el foco de controversia, terminando e iniciando este año, terminando el año pasado que fue llevada al Congreso Nacional, iniciando este que conocimos de su existencia. Y ahí denuncia, sí, el vocero del bloque de diputados del PLD ha dicho que una llamada del Palacio Nacional fue lo que provocó que legisladores oficialistas modificaran el artículo 11 de la ley que crea la Dirección Nacional de Inteligencia, que habla sobre las personas sin necesidad de pasar por un juez que tienen la obligación, ya sean instituciones privadas o personas físicas, a entregar todas las informaciones que requiera esa Dirección Nacional de Inteligencia. En un ambiente de chistes y jocosidades fue aprobada esta ley. Vamos a escuchar algunos de los consultados por Noticias SIN con relación al ambiente de camaradería en la que se aprobó y lo que ocurrió posteriormente, donde prácticamente al unísono la sociedad la está rechazando. El diputado Ramón Bueno, diputado oficialista, aparentemente recibió una llamada del Palacio Nacional y es el presidente de la República y es el Palacio Nacional que tiene que aclarar por qué entonces hicieron que su bancada oficialista variara. Bajo ninguna circunstancia, nunca el Poder Ejecutivo va a tener injerencias en las decisiones del Congreso. ¿Cómo va a salir del Congreso una cosa y se va a promulgar otra? Eso es imposible. Es imposible eso, señores. Las actas están ahí, los procedimientos están establecidos. Bueno, lo que tendrían que aclarar son los responsables de que tengamos esa ley, que fueron esos diputados precisamente. Ellos son los responsables. Ahora dicen que fue que no lo leyeron, como si eso fuera una excusa válida. Entonces, ahora están criticando. Después que con el voto de la oposición fue que se aprobó esa ley, ciertamente. Con el voto mayoritario del PRM, creo que sumaron unos 80 votos, pero también con los votos del PLD, bueno, ahí están los números, 28 y 9 de la Fuerza del Pueblo. Y solamente un diputado, un solo legislador se pronunció en contra de esa ley, que hay que decirlo, Juan Dionisio Restituyo, del Frente Amplio. La única voz, ¿cómo es que dicen eso? Una golondrina. Parece ser de las pocas golondrinas que tiene ese Congreso Nacional, con capacidad de crítica. Así es. Participación Ciudadana también se ha referido a este tema, ha precisado y ha calificado de inconstitucional esta ley 124. Vamos a escuchar brevemente lo que ha dicho Participación, que ayer me confirma, señor director, si tenemos los cortes de participación o no, porque no lo veo aquí en el guión, con relación a que están violentando derechos fundamentales como el de la gente estar obligada a entregar la información. Señores, sin pasar por el tamiz de un juez, eso se puede prestar a abuso de poder, a persecución
de ciudadanía, porque es el encargado de esa dirección el que tomaría la decisión de manera arbitraria en ocasiones, porque no sabemos, cara vemos, corazones no sabemos. Sí, ha habido muchos comentarios, muchas opiniones encontradas. Algunos dicen que está implícito, que estaría implícito en la ley que la intervención del juez es necesaria. Pero en este país, donde cambian los funcionarios, donde cada cual le da la gana de interpretarlo como le dé la gana, claro. Óyeme, los ciudadanos nos sentiríamos mejor protegidos cuando las leyes son explícitas, que el nivel de interpretación sea mínimo. Lo ideal es que no exista nivel de interpretación. Eso sucede muchísimo y por eso, o sea, tenemos muchísimas leyes que se deja la interpretación del juez de turno o de los abogados de una parte o de otra y se arma la Torre de Babel. Señores, no necesitamos tanto ruido en esta sociedad, como decíamos en un comentario anterior. Entonces, enfoquémonos, que cuando votemos alguna ley sea lo más clara, lo más precisa posible y no estaríamos hablando todos los días sobre el mismo tema, lloviendo sobre mojado. Y a mí me preocupa la actitud oficial, que ellos dicen, bueno, está bien, si hay que cambiarle algo a la ley, se le cambia, convénzanos, lo ha dicho el consultor jurídico del Poder Ejecutivo. El presidente ni se ha referido a este tema. El consultor jurídico dijo aquí el lunes que fue el Poder Ejecutivo que sugirió la aprobación de esta ley, lo admitió, aunque es un proyecto que se ha consolidado con versiones de distintos legisladores de distintos partidos. Entonces, la actitud de esta pérdida de tiempo, de coger la cosa tan a la ligera, a uno de verdad que le indigna, de que, no, pues que vayan al Constitucional, no, pues se le cambia. Es una ley recién nacida, no se supone que estemos aprobando, perdiendo el tiempo en el Congreso este tipo de leyes. No se supone que algo tan importante y determinante como lo que es la libertad de una persona, incluso el derecho a la información de nosotros los periodistas o de cualquier persona, sin pasar por el tamiz de un juez, eso no es verdad que puede aprobarse sin una vista pública, sin el debate nacional, por debajo de la mesa, como indica que ocurrió, aunque quieran negarlo. Hasta el día de hoy, hasta hace unos cuantos días, conocemos de una ley que ya fue aprobada. Tan importante y determinante, Ana. Así es, Rosa. En general estoy de acuerdo contigo, pero matizando un poquito, hay que recordar que no fue que al Poder Ejecutivo se le ocurrió, amaneció, se levantó de la noche a la mañana a decir, vamos a reformar la Dirección Nacional de Investigaciones. No, no fue así, señores. Resulta que en el año 2010 este país se dio una nueva constitución. Resulta que esa constitución consigna que hay un sinnúmero de disposiciones, de leyes que tienen que ponerse acorde a esa constitución. Entonces, en el caso de la Dirección Nacional de Investigaciones, el DNI, como la gente lo conocía ahora, él en masculino, ahora es la, porque ahora se le cambió el nombre, es la dirección, por eso se habla entonces ahora en femenino. Resulta y viene a ser que esa era una institución de todos conocido y que mete hasta miedo, grima, cuando dicen el DNI tal cosa, que no tenía reglamentación, que andaban como chivos sin ley. Y esa era una ley que necesitábamos. El PLD lo intentó y empezó este proceso en el año 2013, 2014. Ustedes los buscan por ahí y van a encontrar referencia a eso. Y existe una continuidad del Estado y entendemos saludable que esté normado qué puede hacer y qué no puede ser una institución tan determinante para la tranquilidad ciudadana como es el DNI o la dirección o la DNI, como usted quiera llamarlo. Bueno, entonces tenemos lo que ustedes conocen. Lo que te quiero decir, Rosa, que es en el único puntito en que
estoy en desacuerdo contigo, como que no es un invento de las actuales autoridades. Sí, Ana, pero si bien la Constitución del 2010 establece la creación de la ley, no necesariamente tenían que darle un poder desbordado que es implacable, que atemoriza a quienes dirigen esa institución. Pudieron muy bien estructuralmente hacer lo que se establecía o lo necesariamente correcto sin pasar por lo que hoy estamos discutiendo. Y es preocupante, nivel Dios, como se dice ahora popularmente, que las denuncias que hay indican que se aprobó el artículo 11 de una manera y que supuestamente lo cambiaron a discreción. Sí. Eso es sumamente preocupante y no debe quedar en la boca y boca en boca de la discusión diaria, sino que debe haber una investigación, porque aquí hay que quitar caretas. Si eso ocurrió así, eso hasta debe de tener alguna implicación legal. ¿Por qué? Porque no es verdad que los legisladores aprueban algo y se le cambia por debajo. No, incluso en la sesión de ese día se escucha al presidente de la Cámara de Diputados decir que la leyeran en la comisión y no se leyó ahí delante de todos los participantes en esa sesión, los diputados, y eso es preocupante si fue así, y el PRM debe ser el más interesado en aclarar esa situación. Sí, para conocimiento del público, para recordarle al público, porque quizás ya lo saben, el proyecto de Marras fue producto de la fusión de diferentes proyectos presentados sobre esa ley. Habían tres legisladores diferentes, un oficialista como Julito Fulcar, de una legisladora de la Fuerza del Pueblo, el otro no recuerdo. El asunto es que se fusionó y las actas están ahí. Hay grabaciones, es fácil hasta cierto punto determinar qué habría pasado. Habría que preguntarle al presidente de la Cámara de Diputados, que fue la persona como presidente de la Cámara que dijo, que sugirió que no se leyera el texto que se iba a votar, que eso fuera por secretaría. Entonces, habría que preguntarle al señor Pacheco, al presidente de la Cámara, qué fue lo que pasó, y a partir de ahí se establecen responsabilidades. Pero tenemos una clase política que politiquera, porque los que votan a favor de esta ley son, después que ellos son compromisarios, son los que salen a depotricar por la ley. No, porque ellos dicen que le cambiaron. Pero ¿por qué ustedes votaron? Y eso es lo que hay que aclarar. Hay que aclarar esa situación. Según la oposición, que es hipócrita, al igual que el oficialismo, son igualitos, parecen paridos por la misma madre, le cambiaron lo que ellos aprobaron. Hay otros que han admitido que aprobaron sin leer. Pero sí, pero sin embargo, ¿y cómo se dio cuenta Restituyo? Juan Donicio Restituyo sí se percató, sí se dio cuenta. Entonces, hay que establecer responsabilidades. Hay voces que dicen que el actual, es el peor Congreso que hemos tenido. Bueno, yo no creo. Si es por aprobar. Yo no creo, tampoco no. Si es por aprobar asuntos sin leer, óyeme. Eso viene del pasado, Ana, ¿eh? Óyeme, bueno, pero parece que parece que en este tampoco están leyendo. Por el contrario. Así que tomen nota, señores, porque por ahí vienen las elecciones legislativas. No. Tomen nota. No estoy ahí de acuerdo con usted. Tomen nota. Por el contrario, no, yo pienso pero ellos que nos hemos superado con relación a nuestros representantes en el Congreso. Ahora hay personas... Con 8 legisladores imputados por narcotráfico, porque no podemos pagar justos con por pecadores. Una presencia, pero hay gente más capaz. Con una presencia de rifero Ana, ahí estamos equivocados. Y con una con política. El tema de rifero. Espérate. Aquí las bancas son una manera de ganarse la vida legalmente. Ahora, si las bancas son ilegales, ahí sí, pero no estoy de acuerdo con usted con encasillar de que todos los riferos son corruptos o incurren en irregularidades. Eso no es verdad.
Aquí las bancas están legalizadas. Ahora, si usted tiene una banca clandestina o si usted tiene un negocio de reputación dudosa y lo tapa con la banca, ahí sí. Pero aquí hay mucha gente honrada que se gana la vida con una banca legalizada. Entonces no podemos encasillar a una gente porque tenga una banca, calificarlo como que siempre incurre en lo mal hecho. No es bueno encasillar absolutamente a nadie. Incluso yo pienso, incluso con la mora legislativa en la Cámara de Diputados, nosotros hemos avanzado mucho. Antes lo que iban a comer caro, con cuarto de nosotros que pagamos a través de nuestro impuesto, y hemos hecho trabajo de investigación que lo que iban a comer y beber antes, incluso alcohol, nosotros le patrocinábamos. Ahora se ha mejorado la mora legislativa, pero todavía queda mucho por hacer en ese Congreso con algunos legisladores, pero hay muchos jóvenes y personas también de experiencia que yo pienso que hemos mejorado con relación a congresos anteriores, que queda mucho por hacer, sí, y que ahí todavía hay mucha piedra en el zapato, sí, porque no es posible que admitan que están aprobando leyes sin ni siquiera leerlo, y eso también pasaba en el pasado. Sí, el tema de las bancas puede ser una visión que se tenga de la vida, puede ser que usted esté de acuerdo conmigo o está de acuerdo con que sigan proliferando, violando todas las leyes. Para ellos no hay leyes. No hay leyes, porque precisamente tienen sus representantes en el Congreso Nacional, tienen sus representantes en cada partido político, y los partidos políticos le andan atrás porque tienen dinero, tienen mucho dinero, y aquí la política se ha convertido en un negocio, y solamente los que, no solamente porque no hay nada absoluto, pero los que llegan, la mayoría, son los que tuvieron suficiente dinero para promocionarse, para ensuciar nuestras ciudades y carreteras y campos de valla, de su foto ahí sin saber a qué que van realmente al Congreso. Y sobre el tema de si es lícito o no es lícito, óyeme, hay procesos para legalizar bancas, pero que se legalicen bancas no significa que sea lo más saludable para la nación de este país, porque las bancas viven de quitarle al pobre hasta el último centavo, dejan de comer con la ilusión de que se van a sacar un premio. Yo nunca he jugado un número en mi vida, pero los juegos de azar existen a nivel mundial. Sí, claro, entonces, claro, pero a nivel mundial en muchos países están normados, están reglamentados, y en muchos países están bajo control, ¿sí? Bajo control. No se trata de negocios privados, están bajo control del Estado, porque se entiende que es un arma de doble filo. Las bancas viven de quitar, de despojar a los más pobres de los escasos recursos de que Pero no disponen. es verdad que todos los banqueros incurren en situaciones ilegales. No, como no todos los periodistas. No es verdad, no es verdad eso, no, es que no podemos generalizar. Bueno, ahí debe haber gente seria. Como no todos los periodistas somos corruptos, no todos. Entonces no debemos encasillar porque pertenezca a un sector, a ninguna persona en particular. Pero mire, Ana y yo nos hemos emocionado demasiado con este tema. Vámonos con Jaycee Capellán, que hace rato que está lista, porque hoy la justicia está muy activa. Ya sabemos que hoy se va a conocer medida de coerción al francés vinculado a las muertes de la Torre Piantini y también a Tecachi. Jaycee, buenos días. Chamo. Jaycee, hace rato que me dijeron que estaba lista y ahora, compañeros. Gracias, así es. En esta sala a la oficina de atención permanente ya fue trasladado el francés Georges Devenet, donde se le va a conocer medida de coerción por ser acusado, por ser quien fumigó el apartamento donde fallecieron 2 personas. Ya el imputado fue uno de los primeros trasladados a la sala de audiencia, al igual que Tecachi, que es una de las audiencias también que tiene previsto conocer este tribunal. Según el listado que ya tiene definido la oficina de atención permanente, esas audiencias serían en la primera y la cuarta, comenzando por Tecachi, y la cuarta sería la del francés Georges Devenet. Nosotros, por supuesto, que nos vamos a mantener aquí. Todos los detalles van a estar ampliados en nuestras próximas emisiones y redes sociales, y por supuesto que de ser necesario volveríamos a hacer contacto con ustedes nuevamente. Por el momento es la información que tengo. Yo retorno a los estudios. Gracias, Jaycee.
y ya entraron ambos imputados a las distintas salas de audiencia donde se le conocerá hoy, Ana, cuál va a ser el destino del francés. De hecho, la propietaria del apartamento donde se fumigó está prófuga, y cuál va a ser el destino del controversial artista gringo Tekashi, que ha venido al país a hacer de la suya, en La Vega, en la capital, en Estados Unidos. Bueno, ya veremos hoy qué le depara la justicia a ambos. Sí, ya veremos.